Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Инфекциллӗ хир сыснисен виллине тупнӑ республикӑра лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Халӑха чун апачӗ те кирлӗ. Ял тӑрӑхӗсенче культура ҫурчӗсем тӑваҫҫӗ, киввисене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Спортпа туслӑ ҫын вӑйлӑ та хӑюллӑ. Шупашкарта Раҫҫей паттӑрӗ Николай Гавриловӑн парнисемшӗн кӗрешрӗҫ. Пӑрачкав районӗнчи пӗр вӑрман хуҫалӑхӗнчи икӗ хир сыснин виллине тупнӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн сыснасен инфекци чирне Африка чуми тесе палӑртнӑ. Раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вара районта карантин тесе пӗлтернӗ. Хӑрушӑ чир малалла ан сарӑлтӑр тесен мӗн тумаллине паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Африка чуми ҫын сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ мар, вӑл ытларах экономикӑна тӑкак кӳрет. Пӗр чирлӗ чӗрчуна тупса палӑртсан хӑрушлӑх зонинчи выльӑхсене тӗп тума тивет. Унсӑрӑн чир сарӑлса республикӑри мӗнпур выльӑха пӗтерӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑра лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑнине каларӗ. Вируса сарас мар тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Профилактика ӗҫӗсем ирттермелли хатӗрсем ҫителӗклӗ. Районта сыснасене туртса илнӗ тӗслӗхсем пулман. Ҫирӗп мерӑсене пӑхӑнмалла ҫеҫ, теҫҫӗ ветеринарсем. Ҫул-йӗр те тимлӗрех пулма ыйтать. Иртнӗ канмалли кунсенче Чулхула облаҫӗнче ҫул-йӗр инкекӗ пулнӑ. Раштав уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Кстово хули ҫывӑхӗнче Мускав-Шупашкар рейспа ҫӳрекен автобуспа пысӑк тиевлӗ машина ҫапӑннӑ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, МАЗ маркӑллӑ техника ҫулӑн транспорт хирӗҫ килекен енне тухса кайнӑ. Пысӑк тиевлӗ машинӑн водителӗ йывӑр сурансене пула вырӑнтах вилсе кайнӑ. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов инкеке лекнисене вӑхӑтра медицина пулӑшӑвӗ панине каларӗ. Чулхулари сыватмӑшсенче выртакан ентешсене вара санитари авиаципе Шупашкара куҫарса килме палӑртнӑ. Лару-тӑрӑва республика правительстви тата сывлӑх сыхлав министерстви тимлӗхре тытать. Хӗрӳ лини телефонӗ те ӗҫлет. Ҫамрӑк ҫемьесен ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса парас тӗлӗшпе харӑсах темиҫе программа пурнӑҫа кӗрет. Вӗсенчен пӗри 2006 ҫултанпа ӗҫлекен ҫамрӑк ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси ҫум программа. Унпа килӗшӳллӗн республикӑри вун-вун ҫемье ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ, вӗсенчен пӗрин патне эпир те ҫитсе килтӗмӗр. Ольгӑпа Александр Ласточкинсем икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтереҫҫӗ. Ачасем пӗчӗкрех чухне йывӑрах марччӗ. Вӗсем ӳссе пынӑҫемӗн пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте пилӗккӗн пурӑнма тӑвӑртарах пулса ҫитрӗ, пӗлтерет ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ телейлӗ мӑшӑр. Виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттере вӗсем ҫамрӑк ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес программӑна хутшӑнса туяннӑ. Мӗнпур хутсене пуҫтарма Шупашкарти Ленин район администрацийӗн ӗҫченӗсем пулӑшнӑ. Ҫапла вӗсен 995 пин тенкӗлӗх пулӑшу илме май килнӗ. Мӗнле пуҫтармалла, ӑҫта каймалла администрацире пире пӗтӗмпех кашни утӑма каласа ҫырса пачӗҫ. Ӑҫта мӗнле документ пухмалла, мӗн илсе килсе памалла, ҫитмесен шӑнкӑравласа ячӗҫ. Ҫак пек федеральнӑй программӑсене пурин те хутшӑнмалла пултӑр. Эпир ҫак федеральнӑй хутшӑнса икӗ ҫул хушшинче черете тӑрсан илтӗмӗр ҫав хута. И вот паянхи кун ҫак ҫӗнӗ хваттерте тӑратпӑр. Халӗ Ласточкинсем тӑрӑшсах юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пӗтереймесен те ҫитес ҫул хӑтлӑ та ирӗклӗ хваттере куҫатпӑрах теҫҫӗ. Асӑннӑ программӑна хутшӑнса Шупашкарти Ленин районӗнче пурӑнакан 21 ҫемье кӑҫал пурӗ 19 миллион тенкӗлӗх пулӑшу илнӗ. Халӗ ҫитес ҫул асӑннӑ программӑна хутшӑнас текенсенчен заявкӑсем йышӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Шупашкар троллейбусӗн шӑпи йывӑрлӑха кӗрсе ӳкни кӑҫал пӗрре мар калаҫтарчӗ. Управлени йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ пирки паян Шупашкар хулин администрацийӗнче иртнӗ ларура ҫӗнӗ йышӑнусем тӑвассине пӗлтерчӗҫ. Кӑҫал хула бюджетӗнчен ку троллейбус управленине 40 миллион тенкӗ уйӑрнӑччӗ. Транспорт карттипе усӑ курни предприятие тухӑҫа ӳстерме, укҫана тӳрремӗн троллейбус управленине ярса пама май парать. Троллейбуспа усӑ куракансен транспорт карттипе 14 тенкӗ, вӑл пулмасан 18 тенкӗ кӑларса хумалла пулать. Шупашкарта троллейбуспа усӑ курнӑшӑн хак раштавӑн 25-мӗшӗнчен ӳсет. Вӑл ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчи виҫене каялла таврӑнать. Уйӑхлӑх билет вара нарӑс уйӑхӗнчен 50 тенкӗ хакланса 750 тенкӗпе танлашӗ. Кун пек майпа троллейбус управленийӗ электроэнергипе усӑ курнӑшӑн пухӑннӑ парӑма чакарасшӑн. Общество транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи хак ку таранччен Чӑваш Енре чи пӗчӗкки пулнӑ. Халӗ вӑл Йошкар-Ола хулинчи пекех 18 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫулсем пӑрлак тӑнӑран Алексей Ладыков хула хуҫалӑхӗн службисене тӑрӑшарах ӗҫлеме хушрӗ. Хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне вӑхӑтра сапса тӑмалла, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Ларура Ҫӗнӗ ҫула халалланӑ уяв программине те тишкерчӗҫ. Раштавӑн 30-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн 7-мӗшӗччен Хӗрлӗ тӳремре пурне те. те Хӗл Мучин резиденцийӗ кӗтет. Ирпе ачасем валли вӑйӑсемпе конкурссем ирттерӗҫ, каҫалапа вара аслисем валли. Раштавӑн 31-мӗшӗнче кунтах пысӑк экран ҫинче Раҫҫей Президенчӗн саламне кӑтартӗҫ. Уяв концерчӗ 23 сехетре пуҫланать. Ҫӗре яхӑн артист халӑха Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлама ҫитӗ. Ҫӗрлехи пӗр сехетре уяв салючӗ тӳпене янратӗ. Ҫак кун общество транспорчӗ 2 сехетчен ӗҫлеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Тӗп хулари ӳнер училищинче вӗренекен студентсем Мускавра иртекен Еврази шайӗнчи мода конкурсӗнче малти вырӑна тухма пултарчӗҫ. Пултаруллӑ ҫамрӑксемпе тата вӗсен ӑсталӑх меслечӗсемпе пирӗн корреспондент паллаштарать. 21-мӗш ӗмӗртен патшапа императорсен тапхӑрне. Хаклӑ йышши чулсем, капӑрлӑхсем, тӗлӗнмелли пирсем. Ҫак илемлӗ те капӑр тумтирсене Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекен студентсем хӑйсен аллисемпе ҫӗленӗ. Кӑҫал вара вӗсем мӗнле кӑна подиум ҫинче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартман. «Этно-эрарта» ятлӑ конкурсра тӗрлӗ наци тумтирӗсене ҫӗнӗ модӑпа ҫӗлес енпе ҫамрӑк дизайнерсем ӑмӑртаҫҫӗ. Кӑҫал кунта сакӑр номинаци пулчӗ. Чи лайӑх славян тумтирӗ номинацире ӳнер училищинче вӗренекенсен тӑваттӑмӗш курс ушкӑнӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫамрӑксем ҫӗнтернӗ коллекци ячӗ «Раҫҫей чунӗ». Ӑна вӗсем пӗр уйӑх хушши пуҫ ҫӗклемесӗр ӑсталанӑ. Если говорить об успехе, то Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ ҫинчен каласан, эпир кашни коллекцине чуна парса ҫӗлеме тӑрӑшатпӑр. Хамӑр укҫана пӗтерни, нумай вӑхӑт ирттерни пирӗншӗн темех мар. Эпир кӑмӑлпа ӗҫлетпӗр. Курма килекенсем те, жюри те ҫакна аван туять. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем конкурс валли Раҫҫей патшисен 15-мӗш ӗмӗрти тумтирне ҫӗленӗ. Ҫавна валли вӗсен историллӗ сӑнарсене питех те нумай пӑхса тухма тивнӗ. Кашнин хӑйне евӗр кӑмӑллӑ тата сӑнлӑ ҫын тупмалла пулнӑ. Тӗслӗхрен, Настя Щетинина Софья Палеолог сӑнарне суйласа илнӗ. Кӑҫал ку ҫамрӑксем ӳнер училищине пӗтереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗрле ӑсталанӑ коллекци тӑваттӑмӗш курсра вӗренекенсемшӗн юлашки. Анчах та студентсем хӑйсен ҫӗнтерӗвӗсене ҫамрӑк йӑх малалла тӑсасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Расиль Мухаметов. Ял тӑрӑхӗнчи культура керменӗ ҫынсем пухӑнмалли, савӑнмалли вырӑн. Патшалӑх программисем пулӑшнипе ялти клубсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Тӑвай тата Канаш районӗнчи культура вучахӗсен ӗҫӗпе паллашрӗ. Тӑвай районӗнчи Чутейре пурӑнакансем валли Ҫӗнӗ ҫул парни. Ял-йыш кӗтекен ҫӗнӗ культура ҫурчӗ ҫак эрнере уҫӑлмалла. Ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Тата 106 вырӑнлӑ кермене ҫӗнӗ оборудовани илсе килмелле, пукансем вырнаҫтармалла, шалти ӗҫсене вӗҫлемелле. 3 уйӑхра туса лартнӑ ҫурт ҫутӑ та илемлӗ пулса тухнӑ. Кунта библиотека вырнаҫать и пӑртак кабинетсем пӑхса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ, кружковый унта. Ну, тӗрлӗ вӑйӑсем выляма темелле. Ял халӑхӗ чӑннипех те питӗ кӗтет, килеҫҫӗ, пӑхаҫҫӗ, интересленеҫҫӗ. Хӑйсем те савӑнса тӑраҫҫӗ ҫакӑн пек кӗске вӑхӑт хушшинче ҫакӑн пек хитре ҫурт туса панӑшӑн, пире культура керменӗ туса панӑшӑн. Пуринчен ытларах культура керменне туса пӗтерессе ял-йыш кӗтет. Вӗсем кашни кунах ӗҫ мӗнле пынипе интересленеҫҫӗ. Тӑтӑшах кӗрсе тухса киленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ культура керменӗ уҫӑлнӑшӑн эпир питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн вуншар ҫул хушши культура ҫурчӗ пулман. Унта авариллӗ ситуаци пулнӑ пирки эпир концертсене те, тӗрлӗ конкурссене те, кружоксене те лайӑххӑн ирттереймен. Ҫӗнӗ клуб уҫӑлнӑ хыҫҫӑн эпир ҫакӑнта час-часах артистсем килессе шанатпӑр. Хамӑр ялти ҫынсене валли ҫӗнӗ кружоксем уҫӑласса шанатпӑр. Кӑҫал ҫеҫ ҫак ҫуртра шкул ҫумӗнчи мастерской пулнӑ тесен никам та ӗненмӗ. Халӗ вара кунта Канаш районӗнчи Анаткас Кипеч ялӗн клубӗ. Ҫынсем хӑйсем пуҫаруллӑ пулни те ӗҫе хӑвӑртлатма пулӑшнӑ. Ял халӑхӗ тӑкаксен пӗчӗк пайне хӑй шучӗпе саплаштарнӑ. Акӑ 100 ытла ҫын йышӑнма пултаракан ҫурт хатӗр. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ял хуҫалӑх ӗҫӗсене пӗтӗмлетнӗ уява ҫӗнӗ ҫурта уҫнӑ май ирттернӗ. Малтан клуб пирӗн кивӗччӗ, ҫынсем мӗнле калас, клуба кӗме те хӑратпӑр тесе мӗн тӑватчӗҫ, ишӗлет мӗн тӑвать тесе. Ҫак ҫӗнӗ клуба мӗнле хута ятӑмӑр. Ҫын питӗ нихҫан тухман ҫынсем клуба туха пуҫларӗҫ. Кӗнеке вулама юратакансем вара кунтан тухма пӗлмеҫҫӗ. Вӗсене пуян библиотека илӗртет. Халь пирӗн ҫак клубра нумаях пулмасть «Мерчен» ушкӑн уҫрӑмӑр. Амӑшӗсен кунӗ ятне ячӗпеле питӗ шкул ачисемпе пӗрле чаплӑ концерт туса ирттертӗмӗр. Ял халӑхне питӗ килӗшрӗ. Тата пирӗн ҫак клубрах каҫхи улах кружок ӗҫлет. Унта тӗрлӗрен япаласем ҫыхма вӗрентеҫҫӗ. Акӑ Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка ялӗнчи «Ҫеҫпӗл» ансамбль ҫӗнӗ концерт программи хатӗрлет. Иртнӗ ҫул кунта культура ҫурчӗ уҫӑлнӑ. Ҫӗрпӳсем ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑна хутшӑнса мала тухнӑ. 13 миллион ҫӗнсе илсе пысӑк та хӑтлӑ кермен ҫӗкленӗ. Кӑҫал ҫурта ҫӗнӗ оборудованипе те тивӗҫтернӗ. Пирӗн те питӗ ҫакӑнта музыкальный аппаратурӑсем илсе пачӗҫ. Мӗн кӑна илсе тултармарӑмӑр эпир унпала. Купӑсне те илтӗмӗр, баянне те илтӗмӗр, гитари те пур пирӗн, тем те пур. Музыкӑна ҫутатакансем, ялтӑртаттараканнисем тем те пур. Шкул юнашарах пулнипе ачасем тӳрех клуба шашка-шахматла выляма, ал ӗҫӗпе аппаланма килеҫҫӗ. Кам тӗрлеме, кам ҫыхма маттур. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑ май халӗ ачасем чӑрӑш ҫине ҫакмалли теттесем тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Сергей Адушкин. Чӑваш литературишӗн вӑл пӗтӗм чунне парса ӗҫленӗ. Унӑн хайлавӗсене 15 чӗлхене куҫарнӑ. Пьесисемпе театрта спектакльсем лартнӑ. Ҫӑлтӑрсем сӳнмеҫҫӗ, куккук ҫаплах авӑтать. Пушар лаши ӗҫӗсене чылай ҫын пӗлет. Хисеплӗ ентешӗмӗр виҫӗ ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Унӑн ячӗ вара нихӑҫан та манӑҫмӗ. Чӑваш халӑх ҫыравҫи Николай Терентьев ячӗпе асӑну хӑми уҫрӗҫ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи вӑл пурӑннӑ ҫурт умне тӑванӗсем, вӗренекенӗсем, ӑна хисеплекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Николай Терентьев пуян та сӑнарлӑ шухӑшлавлӑ, питӗ туйӑмлӑ тата сӑмах ытарлӑхне чухлакан ҫыравҫӑ пулнӑ. Тӑван ҫӗршыва, ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине чунтан юратнӑ вӑл. Чи ҫивӗч ыйтусене ҫӗклеме тӑрӑшнӑ. Вӑл пире валли, пирӗн курсра пӗрле вӗренекенсем валли ятарласа пьеса ҫырчӗ. «Пушар лаши» ятлӑ. Николай Степанов валли, Виктор Родионов валли, ман валли. Ҫав пьесӑна вара режиссер Константин Иванов лартрӗ хамӑр театрта. Ҫавӑнта выляса вара нумай ҫул хушши савӑнса пурӑнтӑмӑр. Хамӑр хулара кӑна мар, ытти хуласене те ҫитнӗ. Хусана ҫитнӗ вӑл пьесӑпа, Мускава ҫитнӗ, Самара ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та Николай Терентьев вӑл пирӗншӗн ҫут хӗвел пекех. Хисеплӗ ентешӗмӗр Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗнче кун ҫути курнӑ. Чылай ҫул Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче тӑрӑшнӑ. Сцена ҫинче тӗрлӗ сӑнар калӑпланӑ вӑхӑтрах 50 ытла пьеса ҫырнӑ. Николай Терентьевичпа ял ҫыннисем кӑна мар, республикӑра пурӑнакансем те мухтанаҫҫӗ. Мӑшӑрӗ Мария Ивановна та лайӑх сӑмахсемпе ҫеҫ асӑнать. Пӗр-пӗрне хисеплесе, ҫур сӑмахран ӑнланса пурӑнтӑмӑр тет вӑл. Ҫырас ӑсталӑх ашшӗнчен ачисене те куҫнӑ. Телейлӗ ҫын тесе шутлап хама, унпа юнашар пурнӑҫ ҫулӗпе утса тухнишӗн. Питӗ тӗлӗнмелле ӑслӑ пулнӑ. Вӗҫӗмсӗр вӗреннӗ, вӗҫӗмсӗр ӗҫленӗ. Кунӗ-ҫӗрӗн хӑйӗн тӗнчипе, хӑйӗн сӑнарӗсемпе яланах пӗрле пулнӑ вӑл. Ну, пире те хӑварман, пулӑшнӑ яланах пурнӑҫра. Хӗрӗ ҫырать ман кӑштах. Вӑл врач Петербургра. Ну, вӑл сӑвӑсем ҫырать, интернета тухкалать. Надежда Кулешова. Хисеплӗ ентешӗмӗр тӑван халӑхӑн шухӑш-кӑмӑл хӑватне тӗнче умӗнче кӑларма тӑрӑшнӑ. Асӑну хӑмине уҫма хутшӑннисем Николай Терентьевичӑн пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Ҫыравҫӑ ырӑ кӑмӑллӑ, таса чунлӑ пулнине каларӗҫ. Тарӑн шухӑшлӑ ӗҫӗсем пурнӑҫра пулӑшса пынине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русакова, Расиль Мухаметов. Спортпа туслӑ ҫын вӑйлӑ та хӑюллӑ. Унӑн шухӑш-кӑмӑлӗ ҫирӗп, вӑл пӗтӗм йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пултарать. Ҫакна чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗн, Раҫҫей Геройӗн Николай Гавриловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ирӗклӗ мелпе кӗрешекен ӑмӑртӑвӗ те ҫирӗплетет. Кӑҫалхипе 13-мӗш хут иртекен спорт уявне 16 регионта пурӑнакан 130 спортсмен хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсем медальсен сакӑр комплектне ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Ӑмӑрту ҫулсерен сумлӑ хӑнасене пӗр ҫӗре пухать. Хальхинче те Чӑваш Ен Раҫҫей Геройӗсене, ҫӗршывӑн тава тивӗҫлӗ тренерӗсене тата ҫар ветеранӗсене йышӑнчӗ. Спорт уявӗпе спортсменсене чи малтанах авиацин генерал-лейтенанчӗ Николай Гаврилов саламларӗ. Спортра кӑна мар, кулленхи пурнӑҫра та малтисен ретӗнче пулма сӗнчӗ вӑл. Чи вӑйлисен йышне кӗме ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу сунчӗ. Сӑмах май, Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов Канаш районӗнчи Янкӑлч ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран летчик пулма ӗмӗтленнӗскер шкул пӗтерсенех Сызраньти авиаци училищине вӗренме кӗнӗ. Диплом илсен офицер пограничниксен ҫарӗнче службӑра тӑнӑ. Афганистанра вӑрҫӑ пуҫлансан ыттисемпе танах унта хутшӑннӑ. Кун хыҫҫӑн ӑна Туркестан чиккине янӑ. Унта ентешӗмӗр вертолет полкне ертсе пынӑ. Унсӑр пуҫне Ҫурҫӗр Кавказри ҫар операцийӗсене те пӗрре мар хутшӑннӑ вӑл. Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫе тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн 2002 ҫулта ӑна Раҫҫей Геройӗ хисеплӗ ят панӑ. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ чӑваш ҫӗрӗнче ҫакӑн пек вӑйлӑ соревновани иртнӗшӗн. Пирӗн чӑваш ҫӗрне пӗтӗм ҫӗршывран чи вӑйлӑ ачасем килеҫҫӗ. Кам ҫак ковер ҫинче пӗрремӗш вырӑн илтет, иртет, илет, вӑл мастер спорта пулса тӑрать. Спортсменсем икӗ кун медальсен сакӑр комплектне ҫӗнсе илессишӗн кӗрешрӗҫ. Раҫҫейри чи вӑйлӑ кӗрешӳҫӗсемпе танах кавир ҫине чӑваш каччисем те тухрӗҫ. Вӗсем виҫӗ кӗмӗл тата тӑватӑ бронза медале тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Малалла эсир Шупашкарти «Удача» строительство компанийӗ хӑпартакан «Солнечный» ҫурт-йӗр комплексӗпе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Шупашкарти кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районӗнче вырнаҫнӑ Солнечный микрорайонти нумай хутлӑ ҫуртсем аякранах мӑнаҫлӑн курӑнса лараҫҫӗ. Вун-вун ҫемье телей тупма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ кунта. Вӗсен шутӗнче Игнатьевсен кил-йышӗ те. Нумаях пулмасть вӗсем виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттер туяннӑ. Халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ-ха кунта. Микрорайон Солнечный привлек нас. Солнечный микрорайон пире тӳрех килӗшрӗ. Хваттерсенчи пӳлӗмӗсене питӗ меллӗ вырнаҫтарнӑ. Вӑл ҫеҫ те мар, укҫа-тенкӗ енчен те самаях йӳнӗрех кунта. Пахалӑхне вара хӑвӑрах куратӑр, пысӑк шайра. Паянхи кун тӗлне «Удача» строительство компанийӗ хӑпартакан Солнечный микрорайонта нумай хутлӑ виҫӗ ҫурта туса пӗтернӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр иккӗшне хута ярӗҫ. Ҫитес ҫулта вара тепӗр вунултӑ хутлӑ ҫурт телейлӗ ҫемьесене йышӑнӗ. Шӑпах халӗ унти хваттерсене пая кӗрсе йӳнӗ хакпа туянма май пур. В ближайшее время поступит в продажу. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 500 хваттер сутма тытӑнӑпӑр. Кунта автоҫул, суту-илӳ центрӗ, шкул тата ача сачӗ пулать. Хваттерсен хакӗ пӗр миллион тенкӗрен пуҫланать. Тӗплӗнрех кун пирки эсир 41 00 00 телефонпа е суту-илӳ уйрӑмӗнче пӗлме пултаратӑр. Смирновсен ҫемйине хваттере шӑпах пая кӗрсе туянма май пурри кӑмӑла кайнӑ. Солнечный микрорайонта ҫурт-йӗр туянма перекен банкӗ тивӗҫтерекен кредитӑн проценчӗ ҫиччӗ тулли те тӑваттӑ вуннӑмӗш процентпа танлашать. Ҫавӑнпа та васкӑр ҫӗнӗ ҫулччен хваттер туянма ӗлкӗрӗр. Вара сирӗн пурнӑҫ тата та хӗвеллӗрех пулӗ.